Mult de chirii astea. A, normal, de serve, băi, crește, e normal. Tine, băi, crește, merge, pant. Băi, mă tăie, ne. Aga noh, me teeme, sulle tiimile restardi, me teeme seega Nemo kui Akira. Mis asja? Viskas mind välja lobist, ütles, et see lobi fucking retard on siit. Me läheme Nemoga, tambime kõige kätega kedagi. Hotspotime alla ja lihtsalt kõred ja ma... Esimese vennakas ette olevas. Jah, overvelvime ühe vennana, võtame ettena. Jah, täpselt. Ehkki meil õnnestub keegi nagu vaat, kes eraldi lendab. Jah, jah. Selle venne järgi. Nii. Kuhu siin vennad läheksid? Esimene alla kohe otse minnakse, saite panja. Nii, vaatame. Oota aeg, saan vaata korraks, kas näed, kes eraldi läheb. Näe, see läks äraldi. Üks läheb äraldi. Surprise, motherfucker! Oi, korra! Kus see viimane vend on? Ma ei tea. Oota, ma tõmban armor igaks üks selga. Molli. Tavai. Nii, üks vend on elusel neil. Kõrne molli pidi ma anma. Võtame terve skvaadi ja maha niimoodi, mindi koti. Nii, kus ta olla või? Siin. On jah. Ole. Ah, näen. Jaa, töö! Väga hästi! Käi kanni, ma rekordin ära selle, fuck it, no. Kahel vennale molli!